Oke, assalamualaikum lur. Mancing lagi kita ya hari ini ya. Ini masih ada waktu 1 jam nih sebelum berangkat kerja, karena kita berangkat kerjanya sore. Oke, ini kita lagi mau nyobain spot kecil-kecilan ini. Nyari spotnya dulu ini lur. Ini untuk spotnya ntar kita cari dulu. Oke nih, kayaknya spotnya bagus ini lur. Oh, ini biasanya di sini itu ini ya lur ya, banyak ikan pader ya, pader pari biasanya. Oke, seperti ini spotnya ya lur ya. Oke, seperti apa keseruannya? Oke, tunggu terus Mas Java mancing. Cekidot. Apa ini lur? Aduh. Kecil-kecil nih kayaknya nih. Masih bocah ini kayaknya nih lur. Hmm. Moncel lur. Apes. Moncel lur. Kecil tadi lur, moncel lur. Strak lur. Tuh, dapet tuh. Dapet. Strak lur. Tuh, dapet tuh. Dapet. Dapet lur. Lumayan ini tadi moncel, sekarang dapet nih. Ini dapet apa ini? Wader, ikan mas lur. Lumayan lur. Oke, kita coba lagi lur. Mudah-mudahan masih ada nih. Gerimis nih lur, tapi nggak dikasih lagi nih lur. Tadi moncel satu, ini malah nggak dikasih lagi nih. Oke lah, lanjut lah.